Ukulwa kube kuhle. Fighting has never become good. Okunjani lokulwa athi uTimothy ngikulwile ukulwa okuhle. Fighting is Paul talking about in this verse. Ngiligcinile ukholo lwami. He says, I have also kept of my faith. Ngikulwile ukulwa I okuhle. have fought the good fight. Ngilugcinile ukholo lwami. And I have also kept of my faith. Now uma sikhuluma ngokufinisha strong. When we speak of finishing strong, What is to finish strong? Kuyini ukuqeda ngamandla? Finishing strong means to complete something with excellence. Ukuqeda ngamandla, ukuqeda ngento, ukuqeda ngendlela evelelayo. To complete something with faith Ukuqeda ngokholo. And to persevere in not giving up. Nokubekezela ungalahli ithawula. Finishing strong means Ukubekezela noma ukuqeda ngamandla being faithful to God until the end of your life. Kusho ukuthi ukuthembeka uNkulunkulu impilo yakhe iziphele. Being faithful to God until you finish your assignment. Ukuthembeka uNkulunkulu uze ufeze icebo lakho. Everybody ola une assignment Wonke yakhe. umuntu olana has an assignment from God. As we are facing the end of the year, Njengoba sibhekene nokuphela konyaka, most of us, we are tired. Abaningi bethu sebekhathele. We are tired physically. Khathele enyameni, We are tired spiritually. Sikhathale nangokomoya. Spiritually, we are so exhausted. Ngokomoya sesiphelelwa amandla. We don't feel like praying anymore. Asisakwazi noma sinawo amandla We okukhuleka. Feel like doing a 5 minutes prayer. Manje sesikhuleka imizuzu ibe mihlanu. We are tired even to pray and fast. Phela ngisho nanokuzila ukudla sikhuleke. We are tired even going to church. Ngisho nokuya enkonzweni sesikhathele. But God has told me to tell you, Nathi uNkulunkulu uthi angithi kini. no matter what is happening in your life, Yini eyenzekalayo empilweni yakho? don't give up. Ungalahli ithawula. Don't give up. Ungalahli ithawula. Even if it seems like you're no longer having power, Noma ngabe ngathi awunawo amandla. God says, don't give up. Ukuthi ungalahli ithawula. Fight the good fight of faith. Ukulwa okuhle kwenkolo. Fighting the good fight of faith Yilwa ukulwa okuhle kwenkolo. Means to fight without fighting against flesh and blood. Kuthi ukulwa ungalwisani nenyama. The fight of faith. Ngoba ukulwa kokholo. It's when we take our position. Yila sima khona endaweni. It's when we even change the nature. Yila siguqula khona nendawo. When the Bible says IBhayibheli lithi Joshua prayed to God Joshua wathandaza kuNkulunkulu. And said, God, Wakhuleka wathi uNkulunkulu let not the sun go down Ilanga lingashoni while our enemies are upon us. Izitha zethu ziphezu kwethu. He said, God, I pray, Wathi uNkulunkulu ngiyakhuleka. Let the sun stand still. Ilanga malime nsela lime. Let the moon stand still Ilanga nayo ime nsela. Until your children Israel Abantwana bakho baka-Israyeli won this battle. baze bawunqobe le. I pray tonight. Manje ngiyakhuleka na. Mangabe ushiywe isikhathi Ukuthi if the time has gone kunezinto bozikhulekela things that you were praying kunezinto bozithandazela things that you had next month November ezayo noma should I say next month December the next month is now December. Kodwa kenzeki lokhu bokade ukuthandazela. What you had prayed for. Ngiyathandaza namhlanje Pray today. Ngithi uNkulunkulu akamisu ilanga. May God make the sun Ngithi uNkulunkulu akalibambi ilanga God make the moon stand. Lingashoni ilanga izitha zakho May the sun not set. zimi ngaphezu kwakho. Your enemies are the upper. Ngiyathandaza ukuthi uNkulunkulu Pray that God akaguqula izinto. Change your situation. Mangabe uNkulunkulu wamisa ilanga God make the sun stand. uNkulunkulu akamisa imithi yabathakathi Even the witches concoction. eme against wena. All stand against Imithi yabathakathi abakuphehla ngayo that they fight you. imithi yabathakathi abakuphonsa ngayo That they throw in your imithi yabathakathi ababiza igama lakho ngayo. Call your name. Ngithi uJehova kaphakame God arise ezitheni zakho. over your enemies. Rise up, Jehovah. Phakama, Jehova. May all your enemies be scattered. I prophesy you shall overcome. Uthi uzonqoba wena. It doesn't matter how did you started this race, Usho ukuthi uqale kanjani. but what matters is Okubalulekile how are you going to finish the race. kanjani. It doesn't matter how did you started the race, Kunendaba ukuthi uqale but it matters how you finish. Kunendaba ukuthi Yabazalwane, church. akukhathalekile ukuthi uqale kanjani, Does not matter how you kodwa into ebalulekile most important ukuthi uqeda kanjani. how you finish. Ngenzeka sonke mhlawumbe Maybe all of us asuqalanga kahle u-2025. Start the year well. Sithe siyanqala We started 2020. kwaba khona izinto ezisishayayo. There were things that afflicted us. Sithe mhlambe siyanqala We tried to start. sashayeka siqala. We were afflicted at the Kungenzeka futhi ukuthi siqale kahle, May even be that we started. kodwa sathi sesimaphakathi naphakathi We were in the middle of the year. sashayeka. Afflicted at the Balela mzalwane, But listen to ushayekile mntana sekhaya. being afflicted Kunezinto zakhe ezidileyiwe amadimoni, things that the demons have done. kunezinto zakhe usathane ayidileyile, Things that the devil has done. kunabantu okudilewe iy'mali zabo la, People's finances, kunabantu okudile imishado yabo la, marriages are delayed. kunabantu okudile amabhizinisi abo la. Businesses are delayed. Kodwa ngizothi isiphetho sale ndaba uzoqeda ngamandla amakhulu. It doesn't matter ukuthi usathane wenzeni. Akothinta ababili abathathu uthi makhe, it's not over until God says it's over. It's not over. Yebo ushayekile, yebo bakubophile, yebo uhlulekile somewhere, kodwa kukapheli, le ndlela iyaqhubeka. Usasalelwe uNovember, usalelwe uDecember. Ngithi mina kuzokwenzeka, ngoba lithi izwi likaNkulunkulu okungenzeki kubantu kuNkulunkulu kuyenzeka. Yabazalwane, uma ngabe uJoshua wamisa ilanga, ngamanye amagama ukukholwa kuyakwazi uku-affect nature. Ukholo lomuntu okholwa uNkulunkulu luyakwazi uku-affect indalo. Uma ngabe u-Elisha noma u-Elijah wamisa izulu for 3.5 years, izulu langani, izulu langanethi. Sinamandla okumisa izinto zabathakathi, sinamandla oku-affect imithi yabathakathi, sinamandla okukhuluma izinto zishintshe, sinamandla wokushintsha izinto. Bazalwane, indaba yethu isolwimini lwethu. Lithi izwi likaNkulunkulu, "Thou shalt speak a word, thou shalt say a thing, and it shall be established." In other words, the words ozozikhuluma, uzirelease namhlanje, zizo-affecta izinto zabathakathi. Yabazalwana, abanye baboshiwe la, kunalabathakathi abakuvalele khona. There is a prison la uvalelwe khona, awukwazi ukuya phambili, awukwazi ukuya emumva, impilo yakho ime ndawonye. There is a demon of stagnation. Elistakisa impilo yakho. Namhlanje ngiyathandaza ngegama likaJesu, there will be a move upon your life from tonight. In the name of Jesus, you'll begin to move. God says, "I will shake the heavens and I will shake the earth, and all that is in heaven will be shaken, and all that is on earth, it will be shaken." I don't know what is bound in your life, but God is saying, "I will shake the heavens, and the heaven will release what belongs to you. I will shake the earth, and the earth will release what belongs to you." When God shakes the heavens, in the mighty name of Jesus, demons will tremble. When God shake the earth, imithi yabathakathi la ibophe khona, la ivale khona, kuzovuleka. Atshela umakhelwane bakhe, ungesabi, uNkulunkulu udala okusha manje. Izulu livula iminyango emisha. Bavale ngapha, kwasho ukuthi uNkulunkulu esimkhonzayo unguJehova Sibawoti, uNkulunkulu wempi kaIsrayeli. Hey, silolu hlobo labantu olungavaleleki, silolu hlobo labantu olungena la kuthiwa kungenwa khona, silolu hlobo labantu oluphuma la kuthiwa kuphunywa khona, silolu hlobo labantu olungathakatheki. Nawuvala ngapha, uJehova uvula ngapha, uphinde uvale ngapha, uJehova avule ngapha. Tshela umakhelwane, asithakatheki. Bona bayasithakatha, bona bayasilwisa, bona bayalwa nathi, kodwa basiqedi, ngoba kaJehova akaqedwa. Oh Jesus. Hallelujah. Awuthinta umakhelwane, mhlambe umakhelwane uphethe ubuthongo akumnyakazisa, uthi, "Makhe, makhe, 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 lento ayikwazi kungidlula le, ayikwazi kungidlula lento. Lento yizwe kahle, lento yizwe kahle ngomoya, ngoba uthi uNkulunkulu bazolwa ukulwa nawe, kodwa ngeke baze baphumele. Bazokuthakatha ukukuthaka, bazokuloya ungalali ebusuku, bathumela into zabo, kodwa ngeke zikunqobe. Bazokwenza izinto zabo, bathala nemithi emagcekeni, bathala nemithi emsebenzini, uyahamba phezu kwayo. Hey, uyohamba phezu kwayo. Bazoyithela nasemotweni yakho, bathi uzothola i-accident. Akuna-accident, lutho la. Imithi yona bazoyithela, kodwa ngeke kwenzeke lutho." Tshela umakhelwane, uNkulunkulu uzonyakazisa umhlaba, uNkulunkulu uzonyakazisa izulu. Lalelani bangcwele, when God shakes heavens, when God shakes the earth, when God shakes heavens, everything that is holding up on heaven will fall down. Ngithi mina, yonke into yakho eboshiwe abathaka, uNkulunkulu uzonyakazisa amazulu, amazulu azokhulula izinto zakho. Ngithi mina, umhlaba obopha into zakho, kunomsebenzi oboshiwe, kunomshado oboshiwe, kuneyimali eyiboshiwe, kunabantwana ababoshiwe. Hayi, hayi. God will shake heavens. God will shake heavens. God will shake the earth. When God begins to shake things, there will be a shift. Alamakosaya. There will be a shift in the spirit. There will be a shift. Kudala into zakho zithulile. Ubathe uyathandaza kuthulile. Ubathe uyafasta kuthulile. Kodwa uthi uNkulunkulu manje, I will shake the heavens. I will shake the heavens. I will shake the earth. And everything shall fall. Hela ba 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 ba. Hey! God shake the heavens. God shake the heavens. God shake the earth. Shake the earth. Open the kushatala. Ina yababasa. Yenama. Lalela lalela mzalwane lalela lalelani bazalwa. Lalelani lalelani lalela. Yeah. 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 Lalelani bangcwele. Kuneminyango evaliwe uSathane. There's a things that are closed. Ake nimsize Nkosi yami, ake angisamuzwa nhlobo. Angisamuzwa nhlobo. Angisamuzwa msize noma nimnikeze lenye imali. Angisamuzwa nhlobo. Woo. Oh, the devil is a liar. Tonight is tonight. Hey! Yabona lobu busuku abusibuwa ba wonke umuntu. Lobu obokhethelo. This one is for the chosen one. Uthi uNkulunkulu God says, ngizawunyakazisa amazulu, will shake the heavens, nginyakazisa umhlaba, shake the earth, bese kuthi konke okusemazulwini everything that is kuyathaka kuyawa. will fall down, Ngizawunyakazisa umhlaba, shake the earth, bese konke okubanjwe umhlaba that is bound, bese kuyaqathaka kuyawa. be released. Right. Lalela ngiyazi ukuthi anizwa. Listen, I know you cannot. Bambani bazalwa, Church, kunemikhuleko esiyenzile, the prayers that we've rendered, kunemithandazo esiyenzile, the prayers that we have, sathi siyangqongqoza ngapha, we have knocked here. wavala uSathane. The devil has shut Sathi siyangqongqoza ngapha, tried to knock. wavala uSathane. Devil shut that Sathi siyangqongqoza ngapha, to knock here. wavala zonke indawo. Everywhere. Uthi uNkulunkulu God is saying, angisadingi okhiye ukuze ngivulele abantwana bami. Engizokwenza, I will shake the heavens. I will shake the heavens. I will shake the heavens. I will shake the earth and everything that is in heaven. Ushadabahosa. Yabona into nawuyinyakazisa. Iminyango mangabe ikhiwe yavala. Mawunyakazisa isakhiwo akungabi kusaba nandaba ukuthi kuvaliwe kukhiwe. Wanyakazisa iminyango automatically iyavuleka. Akwathi shake it Lord. Akwathi shake it Lord. Shake it. Shake it. Shake it. Shake it. Wathinta ababili abathathu. Awunyakazise umuntu oseduze kwakhe, awunyakazise. Awunyakazise, awunyakazise. Yeah. Shake your neighbor, shake your neighbor. Don't high five your neighbor. Shake your neighbor. Shake him, shake her. Shake him, shake her. Shake your neighbor. Bazalwa. Angithi mina high five umuntu. Ngithi bapha umuntu umnyakazise. Shake him or shake her. Asiselayo khona. Hey ma, hey, hey. Hey. Nangithi nyakazisa umuntu, ngithi mnyakazise ngale ndlela. Mnyakazise ngoba kukhona into eqathakayo. That falls down. Yes. Shake her. Mnyakazise. Stand up on your feet. Phakama Shake her. Mnyakazise. Shake her. Mnyakazise. Shake her. Mnyakazise. Shake your neighbor. Shake. Phakamani nabantwana. Phakamani nayingane nihlaleleni phansi. Shake her, shake her, shake her. Shake ay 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 ay. Yabona ngiyayithanda le ndlela omshake ngayo. Ngiyayithanda sisi le ndlela. Shake, shake, shake. Shake, shake. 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 I feel him now. Ushadabahosa. Enanabakosete. Inanababosaya. I feel the heavens are shaking. I feel the earth is shaking. Ushidabahosa. Kunezinto zakho Belong to you. abezivalelwe. Close When God shakes the heavens, when God shakes the earth, litaria makusata enamando saba eh wasada baba niyada inaniya baba bosa akophinde futhi umnyakazisa umakhelwane kokugcina akophinde futhi umnyakazisa akuphinde umnyakazisa akuphinde umnyakazisa akophinde umnyakazisa akuphinde umnyakazisa akophinde umnyakazisa akuphinde umnyakazisa. Shake your neighbor. Shake, shake, shake. Shake your neighbor until something happens to Ulakina makina maki inana mahasuka baba. Oh rabaya kada. Irabasota baba baba. Something is happening there. Something is happening there. Something is happening lapha. Something is happening lapha. Shake her. Shake her. Shake her. Shake. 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 Hele. Yena mama boss. Yena mama boss. Anana mama boss. Yena mama boss. Baba. Baba baba saya. Namanya baba boss. Shake. Shana baba. Oh yeah. Shuna baba. Tene. Athi makhelwane uthi makhe. Fight a good fight of faith. Fight a good fight of faith. We wrestle not against flesh and blood, but we wrestle against principalities. We wrestle against powers. We wrestle against evil spirit. Litabakosaya. We are given power and we are given authority upon every demon, upon every spirit. Say, neighbor, fight a good fight of faith. There is a race that I must run. There are victories to be won. Give me power. There is a race that I must run. Oh, there are victories to be won. Give every hour. Usadamaya. There is a race that I must run. Oh, there are feet. Lord, give me power. Yeah. Woo. Mama sesiyathandaza. Enamakosaya. There is a race that I must run. There are victories to be won. Give me power every hour to. There is a race Lord, give me every hour to be true. There is a race that I must run. There are victories. Lord, give me power. Yeah. Amshayela izandla uNkulunkulu. Alingashoni elika 2025. May 2025 not say Izitha zakho zimi ngenhla kwakho. If your enemies have an advantage. Akangapheli u2025. If 25 not end. uNkulunkulu angakangeneleli esimeni sakho. Intervened into your Akangapheli u2025. This year not end. Abathakathi bakuhlupha uphelelwa ubuthongo. Witches are still Akangapheli u2025. Year not come to a Izinto zakho zingakalungi. Where your things have not Akangapheli u2025. Year not come to a close. Izibopho zamadimoni zikubophile. Bondages of the demons. Akangapheli u2025. This year not come to a Izitha close. Zakho nemithi yazo Your enemies and all zibopha into zakho. Binding all your things. Azikhululeke. Things be set free. Azikhululeke. Things be set free. Azikhululeke. Things be set In free. Jesus' name. Ngegama likaJesu. Hallelujah. Mshayela isandla uNkulunkulu. There is a way. Yeah. Akophinde ubambe isandla samakhelwane. Hold your neighbor's hand. Feel your neighbor. Obamba isandla samakhelwane, ngifuna uprofethe kumuntu oseduze kwakho. I want you to prophesy over the person next to you. Because abanye abantu badinga nje izwi libe linye. Some people need one word, Bese kuqaqeka izibopho. And their things of bondages will come You loose. Need a person to speak and release a word. Ukhuluma dedele izinto phezu But kwakho. Not just any word, Kungakusilo noma iliphi but izwi. A prophetic word. Kodwa izwi lesiprofetho. I need you to prophesy Nguprofetha njengamanje. Upon your neighbor. Phezu kwamakhelwane wakho. Say, "Neighbor." Ithi makhelwane. Say, "Neighbor." Ithi makhelwane. Victory is guaranteed. Nqoba kuliqiniso. You shall overcome. Uzakunqoba wena. It doesn't matter Akunandaba. how did you started this Uqala journey, kanjani kulolu hambo. but surely Kodwa ngesiqiniseko you shall finish stronger. uzakwazi ukuqeda ngamandla. You shall finish stronger. Uzakuqeda ngamandla. Neighbor, Makhelwane. neighbor, Makhelwane. It doesn't matter Akunandaba. how did you started this Uqale journey, kanjani lolu hambo. how did you started this race, Uqale kanjani lolu but hambo. surely, Kodwa ngesiqiniseko. Surely Ngesiqiniseko. you shall overcome. Uzakunqoba. Mama, sengiyathandaza. Hlala phansi. The devil is a liar. Sathane ungumqambi manga. Sikhulula amandla okugcina bangcwele. We are unbinding or releasing people here. Amandla wokuqeda ngamandla. This is the power to finish strong. Wena amadimoni sakumakhile njalo minyaka yonke. The demons have in each and every year. Unyaka uphela uset izinto zakho zingahlangana. Every year will end when you're sad and your things are not coming together. Njalo into zakhona zithi ziyahlangana kuba khona lo moya nje ofike uhlakaze. Every time your plans come together, there's a spirit that intervenes and scatters things. The distraction spirit, kunabantu abahlushwa yilelo demon. There are people who are vexed by that demon. Every time mangabe izinto zakho zithi ziyahlangana, Whenever your plans are about to come together, something will come and distract you. Kuba khona yonke into noma kuba khona into ezokuthikameza. It's a demon, it's a spirit. Lelo demoni lingumoya. It's a demon that distracts your focus. Idimoni elithikameza uqondo Njalo lokubheka mangabe phambi nje kwakho. soku-5 to As it's about to be time of 5 to, 5 to your miracle, it's 5 to your miracle right now. Kuzovela into ezokudistract. There's something that's going to pop up to distract you. 5 to your miracle. It's 5 to or close to your miracle. Kuvela isifo ekhaya kube khona umuntu There will oshona. be someone who will pass away in your family. 5 to your miracle. Close enough to your miracle. Khona i-accident from nowhere. There will be an accident coming out from 5 to nowhere. Your miracle. 5 to your miracle. Kulela ukufa ingane yakho. There's something or your child will fall sick. 5 to your miracle. 5 to your miracle. Imali boyibekile ebhenki iyalahleka. The money that you put in the bank will be Kube lost. khona abantu abakhipha imali yakhe ebhenki. There will be people who will withdraw your money from the 5 to bank. Your miracle. And 5 to miracle. Izinto ziphunyuka Things esandleni. will come out of your hands. 5 to your And you're miracle. close to your miracle. Kuba khona ogula la ekhaya likhipha imali. There's one who's going to fall sick The in this devil is a liar. Sathane ungumnini No more distraction. Akusaba khona ukuthikamezeka. No more distraction. Akusaba khona ukuthikamezeka. Tell your neighbor, Tshela umakhelwane "Neighbor, makhelwane. focus, Bheka phambili. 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 focus." Kunabantu abaneshwa. There are people who have horrible luck. Sebenza umuntu unyaka wonke asave abeke imali. They will work and save up money. NgoDisemba la athi uhlanganisa khona izinto zakhe vele imali ilahleke. And in December, when they try to put the plans together, the money Demon disappears. umoya omubi. That is an evil spirit. Ngathi uyabona la ekhaya makhona izinto eniziplanayo, ngathi niplana ukwenza izinto engathi zisile. It's as if they can see or it can see the plans Lo you have in this moya house. ufike undistracte, kuvele lokhu, kuvele lokhu. This spirit will come and distract you and things will pop up. Uthi uNkulunkulu ngizonitshela kulo nyaka, focus God is saying this year, bhekani and don't phambili. lose focus. Ningabheki emaceleni. Concentrate. Ukwazi ukubheka phambili ngqo. Fight the good fight of faith. Ukulwa okuhle kokholo. Noma ngabe ziyakunetha, mntana Even sekhaya, if the rain falls upon noma you, ngabe izinto azihambi kahle even if manje, your things are not going well at this kodwa time, ungayiluzi but focus. don't lose your focus. Iya phambili izinto zingavumi. Forward, even if things do not align. Iya phambili kodwa Continue going kunzima, forward in the struggle. because at the end of this tunnel Ngoba makuphela lolu I'm hambo, seeing a light. ngiyakubona ukukhanya. There is a light that will appear. Ukukhanya kuzovela. Keep on moving. Qhubeka uhambe uye Keep phambili. on moving. Qhubeka uye phambili. Noma ngabe izinto zakho awusanamali, Even if you don't have any money kuvaleke anymore, imali, kwaboshwa yonke into, finances are bound. yemntana sekhaya awusanamali yokuza You don't enkonzweni, even have money to attend. Boleka kubomakhelwane. Go and borrow from Nedi the ukuthi neighbor. uzothola nje izwi. For you to just receive. Wathola izwi. As long as you receive the Izwi word, liyakwazi ukudila nemimoya. I can deal with the Izwi liyakwazi ukwenza umuntu afocus. word can make you Tell your neighbor, Hello, makhelwane wami. focus. Bheka phambili, Focus. bheka phambili, Focus. bheka phambili. Focus. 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 Awuphinde umnyakazise, mhlawumbe akakuzwa kahle lo muntu namhlanje. Makhe. Awu Nkosi yami gogo, ngaze ngakuzwela. Ningamnyakazisi Nkosi yami kakhulu gogo. Nimthinte nje. Nina ni right, thintana nobabili. Lalelani bazalwane. Listen, church. Bangcwele, ngicela niyibambe le nto. I want you to understand this. And abanye abazolalela nizobona imiphumela. To those who will obey, you'll see the results. Never tell your mind ukuthi unyaka uphelile, is over now. Ungalingi uzitshele emqondweni ukuthi the year is over. Once wathi ayivele unyaka sophelile, umuntu uzobona next year. If you tell yourself that you will see what happens next year, Lalela ngikutshele, you are closing doors against you. Uzivalela iminyango. Once, because the power of mind is very powerful. Ngoba umqondo wethu unamandla. If you tell your mind ukuthi vele lento iyangihlula, If umuntu uyitshela emqondweni ukuthi this thing will overcome me, the power of a mind, amandla omqondo wakho automatically when you say mina vele lento iyangihlula, uzozenzakalela mawusho ukuthi this thing is more powerful than me. Noma ungaphinda later bese uyashintsha, Even if you were to reverse those words at a later you have to stage. deal with your mind to reverse Ubhekane nomqondo wakho ukuthi ubhekise emuva. what you have said. Qala ubheke emuva kwinto oyishilo. Don't tell your mind noma ngabe into yazi ukuthi inzima le. Ungayitsheli umqondo wakho even if something is Ungalinge difficult. ukhulume amazwi Don't ever speak the word athi vele lento iyangihlula. that this thing is too powerful for Noma me. ngabe iyahlula, Even if it is too powerful, khuluma phezu you kwayo. must speak over that Uthi situation. lena nayo ngizoyenza And say, I will also overcome. njengaleya engayenza. Like that one that I have But abantu overcome. ayikho into engenziwa yimi, And people will say nothing. kodwa ngayenza. But I did that. Nale I will ngizoyenza. also overcome. Hey mzalwana, keep on saying these words. Isho la mazwi njalo njalo. Ungalinge uthi iyangehlula. Never say it will overcome. Thana nalena ngizoyenza. Say I will overcome. Naleya I ngayenza. also overcame. Nale ngizoyenza. Also overcome. The more you speak those words, Wakhuluma lawo mazwi. the more you speak the word, Wakhuluma lelo lizwi. the word creates. Izwi liyadala. The word creates. Izwi liyadala. Lokho bekukuhlula And if it will overcome you, angeke kusakwehlula. shall not overcome you. Lokho bekukusokolisa If you were struggling, ngeke kusakusokolisa. Ayizukusokolisa. No longer struggle. Ayikwangathi ngingakhuluma nabantu la Even if I was to speak to abahlushwa bathakathi. who was struggling against Hey, bakuhluphile abathakathi. the witches and they Bavala izinto empilweni yakho. found your things in your life. Zema izinto stand still. Everything has come to a standstill. Kwema amabhizinisi. Your businesses came to a Kwema standstill. umsebenzi. Your work came to a standstill. Kwema izimali. Your finances came Kwema to a standstill. imishado. Marriage came to a Ngithi mina I am saying kule today, mizuzu in yokugcina this last few minutes, God is gonna shake heavens. uzonyakazisa- God is gonna shake the earth. uzonyakazisa Everything wena konke ebengenzeki was not happening izoqala besiyenzeka will be possible. ngoba uNkulunkulu nakanyakazisa amazulu Shakes the heavens nezinto beyiqinile beboshiwe that were bound uNkulunkulu makanyakazisa will shake the heavens. uJehova makanyakazisa Shake okunyakaziswa uJehova that is the God kuyanyakaza will be shaken. kuyanyakaza nawe bekuthulile empilweni yakho And all things were quiet. izinto zithulile zithe tu Everything was silent. ngithi mina I am saying ukusukela namhlanje then onward, the whole month of November konke kaNovember, going to the month of December kuze kufike there is something that is going to happen to you. kwenzeka empilweni I'm saying yami. something is going to happen to you. Kwenzeka kuwe. The devil is a liar. I come against the demon of destruction. I come against the demon of stagnation. Let your stuff begin to move. Let your things begin to move. In the mighty name of Jesus, I declare upon your life, no weapon formed against you shall be able to prosper. God is saying, the doors that were closed, they shall open up. Heavens will open up. Heavens will open up. I'm seeing a breakthrough for someone here. There's a breakthrough coming your way. You've been toiling and struggling. Listen, neighbor. No more struggle. No more toiling. The divine intervention of God has intervened in your life. God has intervened. And when God intervenes, nobody can stand before you. If God is for us, if God is for us, who will be against us? I declare and I decree in the name of Jesus, no weapon formed against you shall be able to prosper. I'm calling the heavens to open up right now. I'm calling the heavens to open up right now. Let it rain now. Let it rain now. Let it rain now. Let it rain upon your life. Let it rain upon your life. Let the Holy Spirit rain upon you. In the name of Jesus. If you believe, say yes, Lord. Yebo Nkosi. There is a race There are victories. Lord, give me power. Every hour. Cela sithandaze. Cela siyokhuleka. Esizothandaza masuka la. Woo. Okumele silinyakazise namuhla. There's a heaven we ought to shake today. Izulu la kuboshwe khona into zethu. It's the heavens where your things are bound. Izulu la kubhindwe khona into zethu. It's the realms where our things are bound. Izulu la kubanjwe khona impendulo It's yethu. the realms where our responses or answers are bound. Izulu la kukhulunywa khona amagama against impilo zethu. It's the realms where the names or our names are mentioned again. Namhlanje Today, we are going to shake heavens sizonyakazisa in the amazulu. Name of Jesus. Igama likaJesu. Whatever bathakathi abayikhulumile, Noma yini that the witches have bakhuluma spoken. Amazwi enqalekiso, Spoken that is a curse. Bakhuluma amazwi okufeyila, Words of failure over but you. You are nothing, Bathi wena usilutho. But you'll never make anything. Ayikho into ozoyenza I'm here to empilweni yakho. Tell you, Namhlanje ngizothi, God has created Jehova something udalile. New, Udale into entsha. Something new. Into entsha ejulile. God has opened Jehova uvulile. New doors. Uvule iminyango God emisha. Has opened. Jehova And when uvulile. God opens, When uNkulunkulu evula, no man has power to close. akekho onamandla And when okuvala. God closes, Jehova mayevala, no man has power to open. amandla okuvala. Where God has closed. If you believe, say yes, Lord. Ithi yebo Nkosi. Say yes, Lord. Oh, hallelujah. Ake nimshayele isandla sikhulu uNkulunkulu. Mntana sekhaya, fight a good fight of faith. Kunomkhuleko In this prayer, ibandla elingakawenzi the church that it has not done yet, ngoba imithandazo iyashiyashiyana. Because there are different levels of prayer. Imikhuleko iyashiyashiyana There's bangcwele. Different levels of prayer. Na ukhuleka wena ungezwa siphimisa sikhuluma amagama. As we pray, you may see us pronouncing or announcing words. Ucabanga ukuthi wena lamagama aphelela kule roof. And you'll think that these words will only reach this roof. Kanti izwi likaNkulunkulu ngendlela elinamandla ngakho. Whereas the word of God is so powerful, Lipenetrate le roof aphume amazwi. It will penetrate this roof and the word will go through. Ayofika kuNkulunkulu Until ezulwini. the word will go to God who is in heaven. Zimbili izinto ezibamba impendulo yomuntu. There are two things that will withhold your answer from God. Number 1 kukhona abantu amazwi nemithandazo abayithandazile iboshiwe emkhathini. Firstly, there's people who pray their prayers which are bound in the Number spiritual 2 realm. Kunabantu abathandazile imikhuleko yabo yapenetrate yangena ezulwini. Secondly, there's those who prayed where their prayers went all the way to Kwase heaven. kubanjwa impendulo And it's the ebuyayo. Answer that is withheld in the spiritual Wena realm. ungamangala uthandaza kangaka awutholi impendulo ucabanga ukuthi uNkulunkulu akakangiphenduli. You will be amazed when you pray so much without an answer. Kanti izulu seliphendulile. Whereas heaven has already given an answer. Kubanjwe impendulo It is the yakho. Answer that is bound within the And spiritual the more realm. kubanjwa impendulo isikhathi sihamba. And when the answer is withheld as Uba time goes on, frustrated you uvilaphe become very ngisho ukuthandaza. frustrated. Namhlanje ngizokutshela ukuthi mawungaqhubeka Today I'm telling you, if you just pray, kulezi kule nyanga noma kule nyanga ezimbili ezisele in the 2 months that remain in the year, kulamaviki asele la ungaqhubeka in the next few weeks, if you just pray, uthi ukujula and you just go deeper in your hey prayer. Abanye njengamanje bathi sengiqedile ngisho nokufasta. Right now, we are finished even our fasting. I-fasting ngizoze ngiyibone ngo-2026. You will fast next in 20. Lalela ngikutshele. Listen, let me tell you. Right now Njengamanje, yile sikhathi okumele uzile khona ukudla. Time you ought to fast. Kule sikhathi okufanele ukuthi uNkulunkulu The time you ought to say, God, awungapheli lo nyaka may this year not end. Isimo sempilo yami My sinje. situation is still Yile sikhathi la kumele ujule time khona. where you ought to go deep. Yile sikhathi lathi Nkosi Time where you say, God, nginikela konke kwami kuwe. I give everything Nkosi mina to you. ngisenawo amandla. I don't have power anymore. Ngithandazile. I have prayed. Ngikhulekile, thank you. Prayed. Kodwa kwenzakalanga. But nothing has happened. Ithemba lami linye. My faith is only you. Sengethembe wena Nkulunkulu. Trust in you, Lord. Baba, ngethembe wena. Father, I trust you. Phendula. Answer me. Jehova, Jehovah. wena uphendula ngomlilo. Answers by fire. Othandaza ocabanga ukuthi sikhulekile besingakakhuleki. If you thought we prayed, we hadn't started praying. Besabingelela amazulu. We were still greeting the heavens. Uma sothandaza ke manje, Now we were going to pray. sesiqonda ngqo. Now we are at the correct place. Lona umkhuleko esingena kuwo asithemelezi. We are not going to go around in circles in this Lana prayer. siqonda ngqo kwizigodlo zobumnyama. This one we are going to go straight into the Onke evil throne. ama-altar la kubizwa khona igama lakho Every khona. altar where your name is mentioned. Right now, in the name of Jesus, Njengamanje ngegama likaJesu. I command those altars to catch fire. Ngiyala lawo ma-altar I command those altars to burn by fire. Onke ama-altar la kubizwa igama lakho khona, ngithi lama-altar awashe in the name of Jesus. Yonke imithi yabathakathi abayidlayo abathakathi bese babiza igama lakho, ngithi imilomo yabo ayishe ngegama likaJesu. Akothi fire, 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 fire. Bamanzi, siyakhuleka. IBhayibheli, uEliya wayengumuntu The Bible says Elijah was a man njengathi. Like me and you. Wakhuleka ngokukholwa ukuba izulu malinganethi for 3.5 years. And he prayed a prayer of faith that the heaven will be shut up for 3.5 years. IBhayibheli, izulu lathula. And the Bible says no rain fell. Azange lanetha. There was no rain in the land. Akusikhona ukuthi kwakhona something especial ngaye. It is not because there's something special about him. Ithi iBhayibheli wayengumuntu njengami nawe. The Bible says he was a man like you and I. Kodwa wakhuleka ukuthi izulu for 3.5 But years when he linganethi. Prayed that the rain will not fall for 3.5 years, UNkulunkulu wahlonipha umuntu. God honored that man. UNkulunkulu waphambana nendalo. God went against what was nature. UNkulunkulu azi kahle ukuthi imvula iyanetha. Knowing very well that the rain ought to be falling. Kwathandaza umuntu wathi alizukunetha for 3.5 When a years. Man prayed and said no rain shall fall for 3.5 Nangempela years, azange lanetha. and rightfully so, it did not rain. Ayikho into especial uEliya ayenze. There's nothing special that he did. Kepha wasebenzisa izwi But what he likaNkulunkulu. used was the word of God. Wasebenzisa ukholo. He used faith. Waseyathandaza ngokukholwa. And he prayed using that faith. Wasebenzisa i-authority. He used the authority that he had. I-authority yabe The seyasebenza. authority therefore worked. Hey bazalwane, Church. uJoshua wayengumuntu Joshua njengaye. was a man like you and I. Kodwa wathandaza wabamba ilanga. When he prayed, the sun stood Wathi, still. "Nkulunkulu, nali ilanga." Said God, and the sun Wathi, stood "Wena still. langa, ngiyakubamba. Said you sun, Awuyi kusithela. You will not set. Awuyi kushona." You will not set. UIsrayeli enqotshwa. When Israel is being Wathi, defeated "Yima la ukhona." and you moved, Lema ilanga. And the sun stood still. Yaqhamuka inyanga. And when the moon came out, Wathi uJoshua, "Nyanga, the said moon, ima la ukhona. Stand where you are. Awuyi kunyakaza You will not move from where until you are uIsrayeli until Israel anqobe." has victory. Lema And ilanga. the sun stood still. Yema inyanga. Moon also stood. Walwa uIsrayeli. Israel continued. Walwa uIsrayeli. Israel continued. Walwa uIsrayeli. Israel continued. Yashintsha impi. And they started. Bebanqotshwa. Bebahlulwa. They were defeated. Kodwa yajika impi. They started to Lema ilanga. The sun stood still. Langanyakazi. The sun did not Ngithi move. namhlanje kube njalo Today let it be empilweni yakho. life. Akemu 2025 25 akangapheli. Isimo sempilo yakho sinje. Ngiyalibamba Jehova ilanga, ngiyayibamba inyanga, ngiyayibamba imimoya. Jehova, phakama, mkhono ka-Israyeli, phakama, mkhono ka-Israyeli. Wena olizimpi zethu ubusuku nemini, wena ongoseli, wena ongalali, yahlasela impi kaJehova manje. Siyohlasela manje, siyohlasela izigodlo, siyohlasela ama-altar wobumnyama, siyohlasela abangcwele abathakathi right now abasemsebenzini ngalesikhathi, abaphezulu emkhathini. Siyabadiliza, siyabadiliza abangaphansi kolwandle, ababamba ama-meeting khona. Siyahlasela, sithumela inkemba, sichitha imihlangano yabaloyi, yabathakathi. Are you ready? Are you ready? Are you ready? Are you ready? Church, are you ready? Church, are you ready? Church, are you ready? Shaya izandla mangabe uready. Oshanda makhosaya. Ithanda mama maya. Ela baba bosa. Ikanda mama babosia. Oh, get ready now, get ready now, get ready now, get ready now, get ready now. Shikabara. Oh, sana mama. Yantela mama babosia. Kuzofutha umlilo. Oh, shayekelema. Kuzoqhuma inhlamvu zomlilo. Bazosha bathaka. Bazosha baloyi. Sibiza umlilo. Baba, sibiza umlilo. Lowo mlilo owawehlisa ngesikhathi sika-Elisha nabaprofethi bakaBhali, awehle loyo mlilo, awehle loyo mlilo. Elamakusatakaya inabababosaya. Hey. Shantaria bosaka shababando bosia rekatele babosika papa sina mama mama koya sina namantere bebebesia. Yes Lord, yes Lord, yes Lord, yes Lord, yes Lord, yes Lord. Akothandaza uyilungisa, kuyilungisa, kuyilungisa. Onamakadasaya, sesiyongena empini, impi kamoya siyongena kuyo, siyobhekana nemimoya in the name of Jesus. Kikatalika papa shikapayandorobosaya yandelebobosia. Akwashaya izandla zakho, thandaze phambi kwaNkulunkulu, akozihlambulule. Get ready for this war, get ready for this battle in the name of Jesus. Get ready now, get ready. Shanana bababas shena bababas yena babas shuma bababas yandala bababasake yena bababasaka ikapapapaposa ikapapaposita yantekemos yantekemos rabaseketelebosa. Yes Lord, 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 yes Jesus. Shaya izandla zakho ubonga uNkulunkulu. Sesiyahlasela, seyahlasela impi kaJehova. Hey. Ushana makoseketele baba bobosi. Oyehla mlilo kaJehova uzibonakalise yehla mlilo kaJehova uzibo yehla mlilo yehla. Uzibona yehla mlilo yehla, yehla mlilo uzibonakalise yehla mlilo yehla mlilo uzibona Baba Bosa yehla mlilo yehla mlilo uzibona yehla mlilo yehla, yehla mlilo uzibona shika parunda maya yehla mlilo. Get ready now, get ready now, get ready now, get ready now. Uzibona oyehla mlilo yehla mlilo uzibona shikaba eya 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 yehla mlilo yehla mlilo uzibonakalise yehla mlilo yehla mlilo uzibonakalise yehla mlilo yehla mlilo sibona Woo! Woo! Yehla mlilo yehla mlilo uzibona mshayela izandla. Oh, I can feel the atmosphere is changing by a minute in this place. Yehla mlilo, yehla mlilo, yehla mlilo, yehla mlilo. Yehla mlilo, yehla mlilo, sibona. Yehla mlilo, yehla mlilo, sibonakalise. Shaya izandla, ushayele uNkulunkulu. Phakamisa izandla zakho, iphakamisele phezulu. Lift up your hands, everybody. Lift up your hands. Wonke umuntu akaphakamise izandla. We are approaching the throne of grace and mercy right now. Sisondela kwisihlalo somusa sikaNkulunkulu. Siza kuye sizozithoba, sizozendlala, sizovuma ukuba Baba kasenzanga kahle, sicela intethelelo Nkosi kuwe, sicela Nkosi usihlanze, usihlambulule ngezwi lakho, ngoba izwi lakho liyisigezo samanzi. Phakamisa izandla zakho. Wonke umuntu akathi Baba. All of us, all of us, thana Baba, egameni lika Jesu waseNazaretha, nangalesi sikhathi, ngalomzuzu, siyazithoba phambi kwakho, siyazehlisa Baba, sisondela kusihlalo sakho somusa, siyovuma phambi kwakho zonke iphambeko esizenzileyo ngaphambi kobuso bakho. Sicela intethelelo, sixolele uNkulunkulu, sixolele Baba, kasenzanga kahle. Izwi lakho lithi siyona ngokukhuluma, siyona ngokubuka, siyona ngemidlinzo, siyona Nkosi ngezenzo. Sicela intethelelo Baba kuwe, siyazithoba, siyazehlisa, sithi Nkosi makunciphe thina, kukhule wena Baba, egameni likaJesu. Sisakholwa nangalesi sikhathi. Kuba igazi likaJesu linamandla, lisazihlanza izono nangalesi sikhathi. Baba, egameni lenkosi uJesu waseNazaretha, lithi izwi lakho, yilowo nalowo ozivumayo izono zakhe neziphambeko zakhe, wena ulungile futhi umnene ukumthethelela nokumxolela. Baba, egameni lenkosi uJesu, yingakho uNkulunkulu nangalesi sikhathi siyavuma, siyazihlambulula, siyazendlala ngaphambi komusa wakho, sicela intethelelo. Baba, siyabonga ukuthi, Baba, izwi lakho lithi ngalamazwi esengiwakhulumile senihlanzekile. Siyabonga, Baba, ukuthi izwi lakho selisihlanzile. Siyacela ke, Nkosi, ukuba usihlambulule ngegazi likaJesu waseNazaretha. Baba, siyabonga ukusicwilisa kulomthombo wegazi lemvana. Siyabonga, uNkulunkulu wethu, ukuthi zono zethu zithethelelwe, zono zethu zihlanjiwe ngegazi likaJesu Kristu, Nkosi yethu ephilayo. Amen, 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 amen. Shaya izandla zakho bese uyabonga. Shaya izandla zakho kakhulu, ubonga uNkulunkulu. Thank you, Jesus. Shaya izandla, mshaya izandla, mshaya izandla uNkulunkulu. Thank you, Jesus. Hallelujah. Simqhobeleni kakhulu uThixo wethu izandla. Phamisa izandla zakho bese usho nomkhuleko. Thana, Baba, egameni likaJesu waseNazaretha, cela nangalesi sikhathi ungihlomise ngazo zonke izikhali zikamoya ukuze ngikwazi melana nemimoya namaqhinga kaSathane. Baba, egameni likaJesu, right now ngihloma zonke izikhali zikamoya, ngoba lempi engibhekene nayo akuyona yegazi nenyama, kepha ngemimoya esemkhathini wamazulu, moya yobumnyama, moya ama principalities. Baba, egameni likaJesu, ngiyacela nangalesi sikhathi yima ngakimi, ngoba wena Nkosi, uma umi ngakithi, ubani ongamelana nathi? Baba, egameni likaJesu, right now siyathandaza, sicela ukhulula ingilosi, ingilosi zempi, ingilosi zempi kaIsrayeli. Khulula Mikhael nebutho lasezulwini. Right now siyalwa, siyawuhlasela umkhathi nawo wonke amadimoni nawo wonke amaqhinga kaSathane. Baba, siyahlasela ngaphansi emathunjini omhlaba ngegama likaJesu waseNazaretha. Baba, siyahlasela ngaphansi kolwandle, ngaphansi kwamanzi, yonke imimoya. E-operate ngaphansi komhlaba, yonke imimoya e-operate ngaphansi kolwandle, right now, ngegama likaJesu waseNazaretha, simelana nayo, sithi ayinagunya, ayinasabelo, in Jesus' name, in Jesus' name. Baba, we apply the blood of Jesus right now upon our lives. Cover us, Almighty God, by the blood of Jesus. Cover our families by the blood of Jesus. Cover our children by the blood of Jesus. Cover our jobs by the blood of Jesus. Cover our properties by the blood of Jesus. Cover our finances by the blood of Jesus. Father, in the name of Jesus, we thank you for the blood of Jesus. We are saved, we are covered by the blood of the Lamb. In Jesus' name, amen. Amen. Awushaya izandla ubonga i-covering kaMoya Ngcwele. Shaya izandla ubonga i-covering yegazi likaJesu. Shaya izandla zakho ubonga igazi likaJesu. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Izwi lahlaba inhliziyo yami la ngibonisa ukwethu ngaze ngasifunso sami, yeah. Izwi lahlaba inhliziyo yami. Nangibonisa ukwethu ngaze khona le. Yakumusa. Ngokuthethelela. Thank you, Jesus. Oh, Mkhulu. Yeah. Khona la. Yeah, khona. Yeah, kumusa, yeah. Khona lena, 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 yeah, khona, yeah, kumusa, yeah. Okukhuluma, yeah. Okukhululwa. Khona lena, yeah, khona, yeah, kumusa, yeah. Okuthethelelwa. Thank you, Jesus. Nokukhululwa. Yeah. Khona lena, yeah, kumusa, yeah. Okuthethelelwa. Nokukhululwa. Thank you, Jesus. Yekhona, khona, oh. Akushaye izandla bese uyabonga. Shaya izandla ubonga uNkulunkulu. Yahlasela ke impi kaJehova manje. Yahlasela impi kaJehova manje. Sihlasela zonke izigodlo zobumnyama. Oh, glory to Jesus. Thank you, Jesus. Woo. Get ready now, iyahlasela manje. Wonke umuntu yabona manje kuyathandazwa, khohlwa umakhelwane wakho, khohlwa umuntu omeduze kwakho. Iyahlasela impi kaJehova manje. Sihlasela zonke igodlo zobumnyama. Yonke imimoya, onke amadimoni right now ngegama lenkosi ethu Jesu siyahlasela. Bonke abathakathi siyahlasela. Are you ready now? Come on, church, are you ready now? Come on, church, are you ready? Say, Father. Ngifuna sisho sonke, ngifuna sisho sonke, ngifuna sisho sonke. Say, Father, in the name of Jesus, right now, we come against every altars of darkness in the mighty name of Jesus. Every altar where my family is called, every altar where my name is called, right now, in. the name of Jesus, I command those altars to catch fire. To catch fire. To catch fire. To burn by fire. In Jesus' name. Amen. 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 Shaya izandla zakho and begin to destroy. Destroy right now. Destroy every altar where your family names are called, where your name is called. Every altar that is calling your family, every altar that is calling your name, in the mighty name of Jesus, we command those altars to burn by fire. In the mighty name of Jesus. Father, we declare and we decree in the mighty name of Jesus, no weapon formed against us shall be able to prosper. In the mighty name of Jesus, fire of the Holy Ghost upon those altars. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we declare and we decree in the mighty name of Jesus, no weapon formed against us shall be able to prosper. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, every altar burned by fire now. Every altar burned by fire. Every altar burned by fire. In Jesus' name. In Jesus' name. Amen. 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 Shaya izandla ubonga uNkulunkulu. Shaya isandla sakho ubonga uNkulunkulu egameni lenkosi. Hallelujah. Hallelujah. Right now, in the name of Jesus. Kukhona abantu ababuya emndenini okuneziqalekiso. There are curses in your family. Kuneziqalekiso abanye zangena ngezinto abazilanda, abanye zangena ngezinto bebazenza emndenini. uNkulunkulu wabaflathela kwehla iqalekiso. Right now, asibazi okhokho bethu babephila kanjani, asibazi omkhulu bethu, asibazi obaba bethu ukuthi bebaphila kanjani, but right now, in the name of Jesus, sizoconfessa on their behalf. Siconfessa zonke izono ezenziwa okhokho bethu, sithi uNkulunkulu, ngenxa yokuthi thina sisindisiwe, siyazivuma on their behalf zonke izono, sicela intethelelo. Are you ready now? Come on, bazalwane, are you ready now? Church, are you ready? Say, "Father." Asishoni sonke, say, "Father, in the mighty name of Jesus, on behalf of our ancestors, on behalf of our grandfathers, on behalf of our grandmothers, Father, in the name of Jesus, we confess their sins before you. Father, on behalf of our fathers, Father, on behalf of our mothers, we confess their sins right now. In the mighty name of Jesus, we are praying for your grace over their lives." We are praying for your mercy over their lives. In the mighty name of Jesus. As we are standing in this place, we stand on this place on their behalf. God, they have sinned against you. They have worshipped idols. Father, on their behalf, we cry before you. We cry for mercy. We cry for mercy. We cry for your grace. Have mercy upon us. In the mighty name of Jesus. Father, we thank you that you said in your word, if a man confess his sins before you, you are faithful and just to forgive. Father, we thank you that you have forgiven our sins and also the sins of our forefathers. In the mighty name of Jesus Christ, the Son of the living God. We thank you, God. In Jesus' name, amen. Amen. Shaya izandla zakho bese uvuma zonke izono zokhokho bethu, zomkhulu bethu, zobaba bethu, egameni lenkosi yethu Jesu. Baba wethu ongcwele, Nkulunkulu onamandla onke, Baba, egameni elingaphezu kwamagama, siyavuma Nkulunkulu nangalesi sikhathi dwala. Baba wethu onamandla, on behalf of our forefathers, Nkulunkulu ongcwele, on behalf of our grandfathers, on behalf of our fathers, Father, we confess their sins, Almighty God, before you. Dear Heavenly Father, in the name of Jesus, we pray for your grace and your mercy over their lives in the name of Jesus. God, right now, in the name of Jesus, we pray, Heavenly Father, that you remove every curse upon our families. In the mighty name of Jesus, break every curse from the house of our fathers, break every curse from the house of our mothers. In the mighty name of Jesus Christ, wash us and cleanse us. May the blood of Jesus speak on our behalf. As the blood of Abel has spoken vengeance, the blood of Jesus has spoken righteousness. Father, the blood of Jesus has spoken forgiveness in Jesus' mighty name. Xolela Baba, uthethelele zonke izono zokhokho bethu, zomkhulu bethu, zobaba bethu. Siyazivuma phambi kwakho Nkulunkulu. Sicela intethelelo on their behalf. Egameni lenkosi yethu Jesu Kristu namandla. Baba, siyabonga in Jesus' mighty name. Siyabonga Nkulunkulu wethu ophilayo. Ngegama lenkosi uJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Amen. Ake nimshayele izandla uNkulunkulu ngazo zonke iziqalekiso zemindeni asekayisusile phezu kwempilo zethu. In Jesus' name. There is a demon of witchcraft. Kunomoya wobuthakathi. Abanye into esemndenini, into esekhaya. Abanye omakhelwane babhizi nawe izemfamona. Right now, the spirit of witchcraft, yonke imimoya yobuthakathi njengamanje ngamandla kaMoya Ngcwele siyayireversa, siyiphindisele emumva kulaba abasithakathayo. Ayihambe iyobamba bona, ayihambe iyokhama bona, ayihambe iyoklinya bona ngegama lenkosi uJesu. Are you ready to reverse? Come on, church, are you ready to reverse? Say, "Father, in the name of Jesus, right now we come against the spirit of witchcraft. In the name of Jesus." You spirit of witchcraft, we command you now back to the sender in the name of Jesus. You have no power, you have no access upon my life in the name of Jesus. You spirit of witchcraft, I reverse you now. I reverse you now in Jesus' mighty name. Amen. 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 Shaya izandla uthandaze ureverse lo moya wobuthakathi phindisele emumva la uqhamuka khona la uvela khona ngegama likaJesu Kristu waseNazareth. Baba wethu oyingcwele imoya bathakathi back to the sender in the mighty name of Jesus. Baba wethu oyingcwele lithi izwi lakho asikho Nkosi isikhali esiloliwe salolelwa thina esiyophumelela empilweni zethu ngegama lenkosi yethu Jesu. Baba wethu namandla, Baba wethu loyingcwele, right now lonke uhlobo lobuthaka, yonke imithi yabathaka siphindisele emumva Nkulunkulu ngegama likaJesu. Lalela wena moya, we command you now in the mighty name of Jesus, back to the sender, back to the sender, back to the sender, back to the sender in Jesus' mighty name. Father, in Jesus' name, we declare and we decree no weapon formed against us shall be able to prosper in Jesus' mighty name. Amen. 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 Shaya izandla ushayela uNkulunkulu. Matthew 18 verse number 18 lithi iBhayibheli uma babili noma bathathu emhlabeni bevumela noma iluphi udaba abakubopha emhlabeni emazulwini kuyaboshwa, abakhulula emhlabeni nasemazulwini kuyakhululwa. Kunezinto zakho eziboshiwe, kunempendulo yakho eboshiwe emkhathini. Haleluya. Kune promotion yakho eboshiwe emkhathini, kune increment yakho eboshiwe emkhathini, kunomshado wakho oboshiwe emkhathini, kunama finances akho aboshiwe emkhathini, kuney'ngane zakho eziboshiwe emkhathini. Wena ubona ekhaya zenza izinto nje ezingasile kanti iy'mpilo zabo zicontrolwa phezulu emkhathini. Right now uyokhulula iy'ngane zakho, ukhulula umndeni wakho, ukhulula umsebenzi wakho, ukhulula ipromotion yakho, ukhulula umshado wakho, ukhulula ama-finances akho, ukhulula iy'nhlanhla zakho. Are you ready now? Come on, church, are you ready now? Say, Father, in the name of Jesus, your word says, where two or three gather together in your name, you are there in their midst. Whatever they shall agree upon, whatever that they shall bind on this earth, it shall be bound in heaven. Whatever that they release on this earth, it shall be released in heaven. Father, in the name of Jesus, right now, we release our promotions, we release our increase, we release our finances, we release our marriages, we release our breakthroughs in the mighty name of Jesus. We release our businesses, we release our tender, we release our projects in the mighty name of Jesus. Shaya izandla zakho and begin to pray. Release your stuff now. Release your stuff now. Release your stuff now. Father, in the name of Jesus, Kushatali Baba. Zakabayantelebesete. Zikatatalibabababosha. Yatekeboshatamaya. Mandosheketelebea. Rapasatakayaka. Yatekeboshkada. Yabababositalabababaya. Yandalabosikebe. Yatakamundakada. Raila bakushataka. Yatekebosatabaya. Una mababa yetelebebe. Yatekeboshata. Yatakundabaya. Yalababosikebe. Yalababosaya. Father, in the name of Jesus, we give you praise, God. We give you glory. We release all our blessings. We release our breakthroughs. In the mighty name of Jesus, we declare that we decree. In the mighty name of Jesus, no weapon formed against us shall be able to prosper. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. Amen. Amen. Shaya izandla zakho ubonga uNkulunkulu ngako konke akukhululile okungokwakho egameni lenkosi yethu Yesu. Oh, glory to Jesus. Hallelujah. Shaya isandla kakhulu uNkulunkulu. Praise the mighty name of Jesus. Hallelujah. Ake nimshayele izandla ezinkulu uNkulunkulu egameni lenkosi. Inkonzo yethu isifinyelela emaphethelweni ngegama lenkosi yethu Yesu. Kunalaba abahlushwa amagundwane. Amagundane aphithizayo ekhaya ashaye up and down. Wabona vele ngespeed athi grrr, ngespeed asithela agijimisane athi grrr. Nalapha ngizwe kuthiwa akhona. Sothumela umlilo manje ngegama lenkosi. Senikhathele? Nikhathele bazalwane? Ningakhathali? Cela siphamene ngeenyawo mangaba nikhathele. Done so much for me, and I can tell it all. Ngifuna sithumele umlilo emakhaya. Kunezinto eziyifihlile ekhaya lakho ongazazi nawe. Funa sithumele umlilo kulamagundane antshontsha imali. Funa sithumele umlilo kule nyoka eziyifihlile. Sithi umlilo kaJehova awushise zivele izinyoka ngegama lenkosi uJesu. Hallelujah. Ayibo, hallelujah. Are you ready now? Come on, bazalwane, are you ready? Say, Father. Cela sisho sonke, cela sisho sonke for the last time. For the last time, sesiqedile bazalwane. Say, Father, in the name of Jesus, every demonic forces, every demon assigned to steal our finances in a form of mouse, in a form of snakes, Father, in the name of Jesus, we command those demons to burn by fire. We command those mouths to burn by fire. We command those snakes to burn by fire. In the name of Jesus. In the name of Jesus. You evil snakes, burn by fire. You evil mouse, burn by fire. In Jesus' name. In Jesus' name. Catch fire now. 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 Burn by fire. Burn by fire. Burn by fire. Come on, pray, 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 pray. Shisa la magundane emzini wakho. Shisa la magundane akhona kule ndawo. Babegameni likaJesu. Babegameni elingaphezu kwamagama. Ngithumela umlilo kwawo wonke amakhaya. Ngishisa zonke into zabaloyi. Ngishisa zonke into zabathaka. Ngegama likaJesu waseNazaretha. Baba wethu oyingcwele. Baba wethu ophilayo, izwi lakho lithi kasikho isikhali esiloliwe salolelwa thina esiyaphumelela ey'mpilweni zethu. Babona amandla, babo ingcwele, shisa la magunda, shisa lezinyoka in the name of Jesus. Shisa la makati, shisa lezinja ikhonkotha ebusuku, shisa la ikhofe ndize ebusuku ngegama likaJesu. Shisa la malulwane ngegama likaJesu waseNazaretha. Baba wethu oyingcwele, Baba wethu ophilayo, egameni likaJesu waseNazaretha, likabasutalaba likabasitaka yandela wasaya mandosekeya ribababaya rakatalibababosa ramandobosete rikataliababos. Yes, Lord, in the name of Jesus. Likataliababosa yasapayanta. Shaya izandla bese uyabonga egameni likaJesu waseNazaretha. Sibongile uNkulunkulu wethu, sibongile. Ayasha lamagundane, ayasha ngegama likaJesu, ayasha yanyamalala in the name of Jesus. Amagundane abathaka, izinyoka zabathaka, amaphela abathaka ayasha, ayasha in Jesus' name, in Jesus' name, amen. Thank you, Jesus. Shaya izandla zakho ubonga uNkulunkulu. Lastly, asiphakamise izandla zethu. This is our last prayer point. Cela siphakamise izandla. Siyocelela uNkulunkulu onke ama students. Bonke abantwana bayabhala. Siyakhuleka kuNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu abenzele umusa. Konke abakufundile unyaka uqala kuze kube lesi sikhathi, umoya ongcwele kaNkulunkulu bakhumbuze baphase abantwana. Simelana namadimoni, imimoya hlasela abantwana abaphathwa amakhanda, abaphathwa amehlo, phathwe izandla zivuvuke, izinyawo, bahanjiswe izisu mabebhala. Loyo moya siyawubopha. Ulahleka amapeni, loyo moya siyawubopha in the name of Jesus. Are you ready now? Are you ready? Ake sikhulekeni sonke. Baba wethu ongcwele, uNkulunkulu wethu namandla, naba bantwana baba ezindaweni ngezindawo qalile baba ukubhala ama exams. uNkulunkulu wethu namandla, sikhulekela umusa phezu kwabantwana babegameni likaJesu. Sikhulekela iprotection yakho Baba. We speak the blood of Jesus phezu kwalabantwana ngegama lenkosi ethu Jesu Kristu namandla. Baba wethu loyingcwele, Baba wethu lophilayo, babegameni likaJesu, bakhumbuze konke abakufundile, Moya Ingcwele, kusukela unyaka uqala. Angabi khona yedwa, uNkulunkulu, oyofeyila. Baba, siyabakhulekela abantwana bakho. Bafihle, Nkosi, ngaphansi kwesandla sakhe esinamandla. Bafihle, Baba, ngaphansi kwegazi likaJesu. Baba wethu ingcwele, lithi izwi lakho asikho, uNkulunkulu, isikhali esiloliwe salolelwa thina esiyophumelela. Baba wethu namandla. Nangalesi sikhathi yonke imimoya siyayithulisa, uNkulunkulu ongcwele. Baba, egameni likaJesu, sisazophuma kule ndawo. Baba, sikhulekela ukhuselo lakho. Baba, sikhulekela iprotection yakho kuzo zonke iy'nqola eziyothwala abantu. Baba wethu onamandla, phezu kwamatekisi we speak the blood of Jesus, phezu kwey'moto we speak the blood of Jesus. Baba, kwabahamba ngenyawo we speak the blood of Jesus. Baba wethu onamandla, we declare and we decree in the mighty name of Jesus, no weapon formed against us shall be able to prosper. In Jesus' mighty name we pray. Siyabonga, uNkulunkulu ophilayo. In Jesus' name, amen, amen. Ake sishaye isandla kakhulu, sishayele uNkulunkulu. Woza mfundisi, uzothandaza egameni lenkosi uYesu. Praise the Lord. Shayelani uNkulunkulu izandla enkulu. Baba, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, Baba wethu oyingcwele, siyabonga Nkosi ukuhlangana ngegama lakho. Baba wethu oyingcwele, sibonga umsebenzi omuhle owenzile phezu kwey'mpilo zethu, sibonga ukukhululeka. Siyazi Baba ukuthi angeke siphume lapho sifana. Moya oyingcwele, siyabonga uNkulunkulu onamandla. Siyabonga Mdali wezulu nomhlaba. Baba wethu onamandla, amandla akho mawaqhubeke Nkosi, asibiyele nasemakhaya. Siyacela uNkulunkulu wethu onamandla, uhlulekise yonke Baba imimoya mayingaphumeleli uNkulunkulu onamandla. Imimoya emelene nabantwana bakho siyayinqoba ngegazi likaJesu. uNkulunkulu wethu oyingcwele, sesiphuma nakule ndawo, protection yakho mayihlale phezu kwethu. Izingilosi zakho zisiqapha ubusuku nemini, zikhuze konke okudlayo, zikhuze imimoya, zikhuze noma ngabe yini emelana nabantwana bakho. Baba wethu onamandla, siyabonga. Udumo lungolwakho, amandla, ubukhosi, inkazimulo, manje kuze kube ingunaphakade. Amen. Thank you, Jesus. Hallelujah. God bless you. Siyabonga kakhulu bazalwane. Ke siphinde sishayele uNkulunkulu izandla ezinkulu egameni lenkosi. Sishayele uMoya oNgcwele ihlombe elikhulu. Thank you ba. Egameni lenkosi ethu Yesu. Siyabonga bazalwane, uNkulunkulu anibusise emakhaya, nani uNkulunkulu anibusise egameni lenkosi uYesu. Abahamba ngepublic transport bangake bathi ukulinda kuthi ukukhanya khanya kancane. Abanezimoto, hambani nenkosi inilondoloze nize niyofika emakhaya. uNkulunkulu anibusise, sihlangane kusasa. Ngiyacela kakhulu abazalwane, sisibambe isikhathi kusasa egameni lenkosi yethu Jesu. Kusasa futhi ngizokhipha ama envelope we appreciation. Soqala ke sifake i-appreciation yethu bese siyawabuyisa ngale ya weekend, second week ka December, le weekend yango mhla ka 16. Kuzoba ke i due date yethu leyo.